Патӑрьел районӗнче те ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Экономика кризис витӗмне туять пулин те, ӳсӗм те пур кунта. Калӑпӑр, ҫурт-йӗр тӑвасси 50% ӳснӗ. Ҫулҫӳрев Шӑнкӑртам ял тӑрӑхӗнчи Ксыл Камыш ялӗнче пуҫланчӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ кунта пурӑнакансене. Уявӗ пӗлтерӗшлӗ, ҫӗнӗ ҫул уҫрӗҫ кунта. Вӑл тӗп трассӑпа ҫыхӑнать. Аса илтеретпӗр, 2016 ҫулта Патӑрьел районӗнче ҫул-йӗр тума 178 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫул-йӗр тӑвакан подряд организацийӗ ҫӗнӗ ҫул кирек епле ҫанталӑка та, йывӑр тиевлӗ машинӑсен пусӑмне те чӑтасса шантарать. Икӗ этапран тӑракан ҫула туса пӗтеретпӗр. Пӗлтӗр пӗр километра яхӑн шкул урамӗнче туса пӗтертӗмӗр. Кӑҫал уҫатпӑр улица Новая тетпӗр. Ҫак ҫула тӑваканӗ Ремстроймост организаци. Вӑл хамӑр район ҫынниех. Ку ҫавӑнтарать ҫавӑ, что пӗлекен ҫын туни. Вӑл тӑвать хӑй халӑхӗ валли тӗплӗ, тивӗҫлӗ и вӑхӑтра. Ҫакна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн районта кӑҫал тата 5 ялта 5 урам туса пӗтеретпӗр. Унсӑр пуҫне 11 проект, экспертиза тухнӑ проектсем хатӗр. Эпир ытти программӑсемпе те хутшӑнма хатӗр ӗнтӗ. Районӑн социаллӑ экономики епле аталанни пирки те калаҫрӗ Михаил Игнатьев ертӳҫӗсемпе. Патӑрьел районӗн пуҫлӑхӗ Михаил Петров тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов муниципалитетра бюджета епле пурнӑҫланине, шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне епле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫыравне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ районта. Кӑҫал тата ҫанталӑк лайӑх тӑнипе тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ туса илме шантаратпӑр, терӗ Рудольф Селиванов. Михаил Игнатьев районти чи хастар ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Патӑрьел халӑхне тӑрӑшуллӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чи маттуррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Тӑлӑх ачасене пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илнине ҫирӗплетекен сертификат тыттарчӗ. Ҫулсерен районӑн пурнӑҫ шайӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫурт таврашӗсем, урам хушшисем илемленсе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев харпӑр хӑй хуҫалӑхӗсенче сӗт сӑвӑмне, аш-какай туса илессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем те ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ районта. Ҫакна Решит Санзяпов хуҫалӑхне ҫитсе курни ҫирӗплетрӗ. Унӑн кӗҫех аш-какай тирпейлесе кӑларакан ҫӗнӗ цех уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев.